Mwyn cyfieithu o'r Wicipedia Saesneg i'r Wicipedia Cymraeg, y cam cyntaf sydd angen wneud yw mewngyfnodi i Wicipedia. Os nad oes gen ti cyfrif Wicipedia eto, wedyn mae modd creu un trwy clico ar creuwch cyfrif ar cornel top y tudalen fan hyn. Proses syml i dewis enw defnyddwr a creu cyfrif, a wedyn bydd modd mewngyfnodi i Wicipedia. Unwaith wedi llwyddo mewn gyfnodi, yna dyna fod opsiwn newydd gen ti yn y cornel top fan hyn. Sef, os ti'n clico dan fy nghyfraniadau, bydd opsiwn cyfieithiadau. Cliciwch ar hynny. Felly dyma rhwngwyneb ar gyfer cyfieithu erthyglau o'r Saesneg i'r Gymraeg, neu rhwng unrhyw ieithoedd. Felly, gallai creu cyfieithiad newydd trwy clico ar y bwtwm glas. Wedi dewis fan hyn bod fi eisiau cyfieithu o'r Saesneg. Modd dewis gwahanol ieithoedd fyna. Os oes gen ti erthygl benodol mewn golwg ti eisiau cyfieithu, yna teipiwch yr enw Saesneg mewn i'r blwch chwilio fyna. Neu, os dwi wedi dewis erthygl o'r rhestr o erthyglau sydd angen cyfieithu, yna teipio enw'r Saesneg mewn fyna, a wedyn dyle ti gweld yr erthygl ar y rhestr. Felly mae yna fy'n awgrymu erthygl i fi fan hyn sydd wedi cael ei creu yn diweddar gen i ar y Wicipedia Saesneg, sef erthygl am adeilad hanesyddol ar enw fferm. Felly dwi eisiau cyfieithu hwnna. Ti'n gallu gweld, mae fe'n dweud cyfieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg, a dwi'n gallu clico dechrau cyfieithu. Nawr, ti'n gweld yr erthygl Saesneg ar ochr chwith y tudalen, a wedyn ar y de, mae yna gofod mwyn i ni dechrau cyfieithu hwnna i'r Gymraeg. Felly ti'n gallu clico mwyn tynnu testun a delweddau draw o'r erthygl Saesneg i'r fersiwn newydd sydd gyda ni yn y Gymraeg. Fel bod teitl yr erthygl yn yr achos yma'n aros yr un peth, achos fferm dyna enw'r adeilad. Felly, dwi wedi tynnu'r llun draw fyna, ti'n gallu gweld mae fe wedi cyfieithu'r disgrifiad yn automatic, a mae hwnna'n dod trwy Google. Mae modd newid y ffordd mae'r peiriant yma yn cyfieithu testun. Ti'n gallu defnyddio gwahanol gwasanaethau cyfieithu, neu ti'n gallu troi hwnna yn bant yn gyfan gwbl. Felly mae'n lan i chi sut ti'n dewis cyfieithu'r erthygl. Os ti yn defnyddio Google Translate, fel dwi'n wneud fan hyn, mae'n pwysig iawn bod ti'n prawf darllen y testun i gyd a gwirio popeth, achos dydy Google Translate ddim yn perffaith. Felly ti'n gallu gweld, dwi'n dod ar testun draw. Hwnna wedi aros fel history, felly gallai newid hwnna i hanes. Ti'n sylwi bod y cyfeiriadau yn dod draw ar erthygl Saesneg hefyd. Felly mae hwnna'n lot o help yn safio ni goffod ail creu gyfeiriadau ar gyfer y fersiwn Gymraeg. A wedyn mae modd ychwanegu rheina ar gwylod yr erthygl. Fel yna. Nawr bydd y holl gwaith cyfieithu ti'n gwneud fan hyn yn safio yn automatic, a bydd e ddim yn mynd yn fyw ar y Wicipedia nes bod ti'n gwasgu cyhoeddi fyna. Felly mae modd i fi mynd nôl a gweld y cyfieithiadau, a mae fferm nawr ar hanner dy fi efo nifer o pethau eraill. A dwi'n gallu mynd mas o'r offer cyfieithu nôl i Wicipedia, felly ti'n gallu mynd nôl i'r cyfieithiadau yna unrhyw bryd trwy mynd i fy nghyfraniadau, cyfieithiadau. Dyna'r erthygl am fferm. A unwaith ti'n hapus efo cynnwys yr erthygl yna, mae modd gwasgu cyhoeddi, a bydd yr erthygl yn mynd yn fyw ar y Wicipedia Cymraeg.